yabo naye wathi instalker wabona yo le kaka le ibilapha nasekhaya because ibilapha ngibonile ke ipost njalo yeah ngambonisa ba like ndilile like igeza yabo that's why wavele wathi seyekhomenta okhomenta namhoya ndagqiba umhoya wathi into zakho phele seyibuya ngalantu bake ngoku zakubambisa dog I was so stressed this nigga is telling me izobasha like what the fuck do you know ndalinda ta walinda nyali so ndanxiba igown like the whole thing like benifuna umbonisa lanto ebugeza ta like bese niligeza nami yabo ndambonisa ba like ndiligeza hlaleni ndafike ndanxiba igown ngono okay man edit ways am kwasekuseni ndavuka I think 5 that time edit ways am ndathumela iways am ebantwini endiyazi bekufamba ziyaphuma namhlanje hlala ndanxiba igown ngoba kwami igown schedule post ba kushethile post ethile izawuthi ezanezami ipost zavana screenshots zami ipost and if ebenibambisile like ndahlala ngonhleliyo bekuzoba khu ipost eziphuma izintswempu ndimnika lanto yakhe abone ba ligezile yabo benifuna umnika la energy but luckily wakhalezwa abuyumva amandla phela ngqondo okay ugqibile Long time no see, Grandma. Yeah, long time, bruh. Like, it's been a long time in a way that I still can't believe, but like, you've come all this way, bruh. Like, if you remember, when I was booked for a video, Pink Eye, that I even didn't get the whole money of. ngcono wafumana but at that time I remember bruh like you were taking stills and you were like you're gonna invest because uyazifuna and I could see nyal like uyazifuna as way and like seeing you uzifumene as way uzifuna and then doing all the work I was like damn shit. Banye abantu abanok understand uba like usuka phi bendiyilambele kutse bendiyilambele because I remember that time because kwayena mos wanibamba inoba uyashuta ngomso yabo wanibamba namhlanje late nakhona so andenzi into ngomso but ndifuna le way leni okay ingase dendishoot because ndandizoshoot ivideo that time when ndiyaphamna ndandoshoot ivideo ndiyaxelela so nangondifikayo phanda afika grand ngqondo okay xa ndimbamba umjita nanku yabo ngibonile mose phone nanku then kwakhona ndibambe ecala okay no man I'm gonna need ile weza I behind the scenes ngqondo okay cool khongxaki masiye manje send it up so that time beningumntu like ngqondo okay ndifuna ushoota oko ndifuna uspana ndifuna ufundiwe yezintsha so kobe ningumntu nje and like especially xa usendaweni ene artists ezininzi yabo like uyayiva most energy and then like Baseleke because I remember kushuta kwela cala neNantsika kwela cala neSandi khona la cala neSandi nazi nda because I think namukhona umuntu ekendake ndamsa for a shoot and yaphuma grand shoot big time yo. Now that was a dope day. To tell you what happened on my side when I get this booking yabo. I think at that time it was probably the third booking or the fourth booking because Kona Machita se Philip I very loyal kum like I bookisha nicely yabo. And then kwaza umchana. So okay akho stress efethu ithini into where shooting okay abengixelela okay I'll take the booking it's fine. So I arrived there. I think everyone arrived on time because everything else was waited from him yabo. I remember I was still walking in the neighborhood so thenga into yotya then coming back like khona le nto ayidelay ingathi icaca uba indoni kude kuqalwe yabo. And then we started shooting pa police station yabo. And then that's where I learned about okay time alihat fine. So I shoot Stalin Samahash yabo. We shot there. Then we wathatha the long walk to a Sandini, I understand. I remember. So mna ngonifikayo bra
the expector deposit yami yabo, so that when I'm done editing unikiwe yami ndinikiwe yakho yabo. Kodwa deposit hey ayisisikhaxa kubona nqunu isikhaxa lesend yabo, but it's fine imali yabo. And then goduka, so mna ndifumana pressure from Elite uba sir ka edit fast man, ndiyayifuna le way yabo. So ngiqomo ke awuyayifuna le way za edit azuwe zami ndancane edit fru ndidibanise ngiqomo yani proud nami yabo ntswem le video. Xa ngizoyithumelela ndiye ndikutouch uba sir yabo ibalance, and then ndikubonisa nansi video gqityiwe balance yam, ndenza ku-email le video. Hey Light ithethe istory ngoku imali yatyiwa ngutata kwathi bra. Like I ended up one day ndifonelwa inumber yase police station le time like cela umnike mntanami ndiyakucela ndondoni hayi yabo. Then send pissed at that time uba mawunifonelise nangotatakho yabo. Ndayixelela afethu andisayifuni imali yakho emdaka, thatha ivideo yakho ungazi uphinde uncinge noncinga phela lifeini. That's how that thing ended, bro. Cause kalo mna like cause kum ne, so wayithe masizoshoot ivideo yabo, so nandiqonda okay ndizoshoot ivideo, and then ndilaweka ndihamba hayi jonga ndifuna ushoota like ipassion yakupush ba yiya hamba yenza le way sulala edit yenza way. Cause I remember that day ndenza pictures plus ne video behind the scenes, so yabo grand sharp wanibamba mosinamba okay ehama na mzocoverisha le transport, then xa seluzithumela nza kubamba again azithumele way cwaka nqono okay ndaqhubeka ndathi wazonibamba again, but this time wabe nansi ke dibeni no Lightness, so yabo ba wara there's this song no Lightness, I wanna shoot this song wara yonke lawe wabethetha ndithi bra remember usanjalo athi hayi wara sayidibanisa yonke lawe wara ndathi okay grand sharp akho ngxaki saya yabo. Shoot a video ndadibana Lightness sancokola sa grand notala energy ya grand yabo lawe. Ndiyaqala mosinami ukwenziwe izambe ndikhinda afa ba yo ndansiva ngoLightness ngam yo okay at least anyway kumle yana nami ndala ba yo baseleka okay amasiye man yabo. The only reason ngiqondo okay man ndiye phani ngafumana imali ngqondo okay at least yo kukho Lightness nami uzafike ndibalise ba hayi jonga bendishuta noLewis yabo. I shot a video coverage transport coverage ujika mali thini into yayo. I think wafake half ne, I'm not sure. I think wafake half if wayifaka, I'm not sure. But then ke ngoku for ithumela again nakumsi story it's a story no mna ne. I think ne time yakhe again nakum yakhe ndafumana lewezi icall yayo but wayifona ngenumber yakhe grand sharp, but ithi time yakhe mos umuntu omdala ndimthembile umuntu omdala mos if uthi umuntu omdala kum if mhlawumbe like let's say ndishiye ne light yakho mhlawumbe yabo, then xa sele kusiza wena usithi kumbo okay ajonga yazi intoni mnike nza kuhoya yabo. So I release we ndamnika after some time for a time time wade kanjani klawe cwaka ndayincama tala ndayincama khona la video ndayincama la video yakhe it's okay man akho like I'll shoot ezinye videos like akho ngxaki yabo la way but yena I wish ngeze ngeapproach egrand boke ta anamali man but kukho le way kanje nakanje mamuli ngocoverisha le transport like iwe yezinje yabo. Then at least nam that time bendise come up yam kahle yabo boke ndizama le way le yabo. So if ebeze ngala approach at least like ikhonto eyayenzekile then si understandane ngcono yabo la but nangoku like anawe ndibambileyo even sendibana naye ndiyamsalute uyayazi naye yabo adimbuza ngalawe nguyo yaziyo mos bawenza njani umuntu yabo. I believe I'm done ngifuna ukuqhatha bra. I'm someone who's not like I don't hold grudges and shit, but I don't like that kid, bro. I don't like that kid, and the reason why I don't like him, it's not really because, of course, Andy Fuman Malam that grand hustle and bustle, but I hate the fact that you're gonna make yourself look cool online and judge people, but you know how you roll when on the side. I hate that thing. Even recently posted something about oh shit the Cape Town don't need drama, I'm happy ending a copa, and I'm like dog don't do those things.
Cape Town has done a lot for you already wena. Suwenza londo. Ingathi ngoku you are greater than Cape Town. I hate people like that. So mchana makapole ahoyi career yakhe kuba ikhona Poflo career. I don't care. Hayi man. I don't care, man. Hey, it's your boy Cops, man. I'm out here in Cape Town. Ekugulete Barcelona machicho mekla in a poll. South Africa, man. It's yet another episode of the Black Couch Podcast. Namkelekile, you are all welcome, man. It's a very, very, very special episode namhlanje. As much as I know a lot of eyes are watching right now and they're like, you are coffee at order. We're still gonna get through because I'm very interested in your career, bro. Yeah. I don't care about the other things, bro. I'm really interested because, like, as a videographer or photographer, we are not being taken seriously. Yeah, understand? People always think, guys, easy span, salamachita, man. Go for record. Or fakaya, bo manusit, manuchichisana nayo la way, and also with the editing, it's like people are never patient towards the photographers, ne videographers, thinking that I figure la way, same time, puma la way. I understand. I wanna firstly understand uta anele. Upumapi. Yabo before all of lendo ka camera yabo. Ta anele yena uphuma phi teen story sakhe. Yo inkosi ngeopportunity ta again yabo like baye ndibe lapha nami. It means a lot yabo. So ndingo Anele Solane yabo. Ndizalele apha kumanga ngo. Ndazalele Kapa yabo. But ikhaya lisekomani. So like most of the time ndimane ndisiye ekomani but not ngoku like ansa yika cool because khona nje ways family yabo. But ngo Anele Solane Fani dilaphe Crossroads Airport Town. Do you know Aya Solane? Aya untomazana omhlophe? No. Umjita. Aya. Baninzi abantu bakwaSolane benibone ngoku TikTok nami that go after le drum yenzekile qonda hayi abantu abangaka balike bakwaSolane but yabo so I could say ndikhule lapha yabo and beniqale phi kanene beniqale Lewezen. I was an actor before yabo been actor before aphe enansi khona uPhilippi TV. Okay, you know okay. I think beniqale khona 2020 before iCovid. Okay. So beniqale khona the actor kwezaweza pha but ndaphela ndi move man yabo because of financial issues yabo. Bekumandi la wena la yabantu like bakubone because iPhilippi TV that time bisena la way yayo uloyiko. So like abantu abaninzi bebe tuned in kwezase Philippi TV and then nambe ndiphake ngo that time yabo but not kuloyiko kwezi move bese actor pass nqonda. And then bendifumana live nqonda okay bantu bayanibona nqonda okay at least but ndaphela move because of ilewezi imali so la because kukho ezidingekayo most xa uyiartist like uzayidinga imali kokoko yabo especially pha like bekufunwa like uniforms like utravelisha like zonke zawe like bezidinga imali so ileke ngoku mina nqondo okay man yabo so that's why ndaphela move yabo that's why ndaphela move but I think I shot Ileways ivideo yami yokuqala I think I shot it phane I shot ivideo yami yokuqala pha on camera. I shot in Geleweza nge-A2 Samsung A2 Okay. Because xa ngona ndiphane ndanzele inantsiki acting so ndandingena chance yobokhe ndiye camereni yabona we so I was still learning acting so babengafuni like Hotman uTati yabo shout out ta wayefuna bokhe ufocus kulewe nantsiki macala kakhulu yabo because iza kuphazamisa especially because kukho especially xa ungumntana yabo lana xa ungumntana it's easy bokhe ukhawuleza unantsika but ngoku ndingakwazi ngobokhe ndithi ndi actor ngapha ndiphinde nansi because at least ngoku ingqondo no kwimashot yabo so I think I shot ivideo yami yokuqala pha yabo yona ndirapha ta ke nina lela. No, but ndakhaleza ndazibona but no like But like how far did you go? I
think like iwe yami umculo I think 2015 Okay. from 2015 Yeah, that was the peak. yeah from 2015 and we hip-hop hosted these shows VIPs. kakhulu kwelacala yabo because at least abantu nandibene nabo like babe sebe active kakhulu so yeah kwana ndifunda umculo ndifunda le way but after some time kwakhona ndidibana nele ways ane acting ndancanywa icamera ke ndashuta le way after la video nandishutile ndafumana khona enye icamera ndifumene nge 600 man as power shot as Canon power shot yeah I used as a power shot senze imali that time sishuta nje iways zam like yabo khona nambe ndibe ndisenza umculo so like ndishuta mna yabo if mhlawumbe uzokwenza ile ways video yam bamba apha le camera ijongise kum bethi yam ngenxasa lingomnye umuntu wonke ke ngoku hayi ke ndim ndiyaya that is away in short izigqibiwe zam ngqondo okay yeah man like yeah yenzeka le way yenzeka I think I even shot ile ways there's a documentary na kenda I shoot at that time kundibene nezinye iHotman zakwalanga nenya semfuleni yabo uzolani baleko I shot ile ways I documentary yabo but ayiwe yamagqirha so yabo yeah we shot la way emfuleni yabo and then iwesi yala way kuthiwa umhlaba mncinci like yabo I shot la way Grand Sharp sayiphuma grand nanga bengicokola noleweza ikhona uHotman uGrizzly yeah ngoncokola naye turns out no man like la way ndandishuta at that time ndandishuta kokwabo okay what ndiqonda what man yeah like incinci moslemncinci le ndawo ta like abantu baphuma apha like apha yabona ngqondo okay yo inkulu le way but after that I think ndafumana after yona leyo ndafumana i500D ndandiyithengele iHotman ke yona since yayibona bokhe yo like nansi and ndiyayenza futhi lewe yabo ndithengela la way ndithengela iCanon 500D yeah 500D phuma nala 1855 yeah yima before siye bagla 500D because yazi ngoku it's getting a little bit better situation ndifuna understand aqala is there any rapper esinothetha ngayo ngoku owawurapper naye at that time like umuntu oqoma okay nangu uyapusha izapusha kumuntu wayenifundisa that time Hetrick awe real yeah first time kalo uta Hetrick wayesipana neHotman yami yabola we okay ake ngoku kwezi ngoma zakhe seziphumile ezistrong I think ukhona yala we zipeqe zithu kole ngoma nje choyo man yeah that time like yabe seyihot ngoma strong la way at that time so yabe sipana neHotman iHotman ebembalisela bonke yakho let's apha kum sifuna urapper wara bese bayi2 same time akana nqa uta wanibamba asibamba grand hey sifuna freestyle yonke la way yabo bona baye xa ibethe bomba yo ngabantu abarapper kahle ngqondo yo like bayabaleka la way so yeah nguye umuntu endithi like usamile yabo and nangoku nguye umuntu like endiphusha naye yabo like endiphusha naye because most of the time even nangoku like almost zonke videos zakhe yabo like I shot videos zakhe zonke yabo even on that 500D first video yami and I shoot ayo ngala 500D eyaphumayo ivideo yakhe yabo I want to understand ngokuchayisa le power shot ta yeah because lewe yake eindon Samsung A2 core yes disuka kuyo ta yeah I was using a Windows phone bra that was 2013 or 2014 dasibona as I was using the Windows phone engeyam sasiyoyiboleka qho xa sigqibe itracks qoma yasigrandile track yoboleka la phone sihambe so shoot I think then sebenzisa isoftware ekuthiwa Open Studio I think Open Studio to edit yonke la way and then it went crazy because it was easy to distribute up ekas distribute up ekas abona makusela we besibona bajita kata yaphambana khola naphezulu kwezindlu yes nansi le way but I lost all those videos yabo and then there's a lot of things that I understand today that I didn't understand back then at that time I understand 60 frames per second 120 frames per second 25 yabo 30 yabo stabilization yeah zonke za way
how did you feel at that time watching a video yomnye umuntu and then ezakho aziyenzi lanto yenziwa yomnye umuntu at that time? Yabo ngxaki mina ne like ndingumuntu oncanywayo uzi-challenge yabo like ndiyazi-challenge kakhulu like I always make sure ndiyazi-challenge yabo at that time sometimes ndingumuntu obe-approach abantu yabo bayo ndibona ivideo buyishutile wawa kabani intswembo lawe man xa unesikhathi eluzonibambe yabo like since something even if I shoot a video, let's do like I can do pictures yonke lawe ndibone nje yabo because I feel like ndiyamandela lana okay uyosebenza nomuntu onento engaphezulu kwale yakho yabo ndiyayithanda la nature. So I lost nami ways amqala we spend something like that you lose spend something like that like nandisigcinile safe but that's loser yabo. So enye into endandiyinantsika endandiyikhalela yayilantsika yayi sound plus nekhala lanto ingakwazi usethi ikhala shoota ngo-auto because into bendiyenza auto always auto like awuyi kumanual because uxakile yabo awuyazi ISO intoni aperture intoni like yabona zonke zaway like awuzazi understand uyazibona nje if unyuse iwe yethile kanje nansi ya light unala way le so mina bene if ngifumene camera ngoku eliqhosha lenza ntoni la ndawo leya yenza ntoni la ndawo leya yenza ntoni la ndawo leya yenza ntoni if iphele ingaphumi lana ndiyifunayo like ndibona ndiyimoshile ngoku reset all settings at least English ndiyayazi so yabo reset all settings reset again yabo bensenza nje lo way leyo but most of the time kusolo kujonga le yenza ntoni le yenza ntoni le yenza ntoni le yenza ntoni that's all yabo that but like didn't have maybe wishes zoshutela khona ela xesha ke mhlawumbe yayifumana la 500 dine but of course awukabikho that much yabo. But like at that time, did you have wishes? Because I'm a type of person whereby there was mameli ngoma nqomi baweli shoota le ngoma yabo ndingayibulala le track. Did you have wishes of shooting for certain people but uphinde ujonga uba bakwephi level ababantu and bashutelwa ngobani xa bese beshutelwa? Didn't you have those kind of moments when you were coming up at that time? Bikhona like bikhona into bendiyenza ne if like charge 300 for a video yami like videos that time ndisebenza 300 anibamba umuntu yabo unibamba kwakhe abantu bayakwazi mos novele basende like ndifuna ivideo entsha kusendele link yabo xa uyijonga yaphithizela iqone yo color grade we yonke into. So into beniyithanda kwami if mhlamba kandisendelanga nto kustalker la nqondo mandiyojonga uYouTube wale Hotman une videos ezinjani unewe enjani yabo lawe so that uyazi ba safe now kanye safe now kanye ko safe because egqibeleni uzokwenza into yabo othi uyakwazi uyenza yabo then ingaphumi ngelahlobo. So into bendiyenza mina kuthumela links ezisendizishutile yabo thumela link okay bendishutele ubani ivideo zami zikanje yabo lawe lewe uyifunayo I've always been creative yabo like kuba creative like I've always been creative kwasekuqaleni yabo kwasekuqaleni but thing is igear le bengasivumeli because ndizawuthatha icamera ngoku ndiyifake ebhakeni nami ndo shoot akho tripod akho ndo ndim necamera yabo ndim necamera nespeaker yabo so ibiziwe yezi kanje mina bendistalker but then if ndiyabona okay ivideo kanje nakanje ndikenda jonga uYouTube wakho ndincanywe ivideo kanje nakanje ne but jonga ezizami we yabo lawe nami like ben explainer yabo like ndiyancanywe explainer xa so that umuntu acacele kwenzela ba singaxabana apha exesheni because umuntu uyakwazi umshuta mos umuntu ivideo yabo nathi andincanywe yabo ithini we umendalo kanxa no one ndincanywe ndibukela ivideo nansi but andincanywe yabo so most of the time I offer a reshoot like masiphinde si reshoot like uncanywa ngandawoni okanye lo way le if iwe yelungisekayo masi reshoot yabo la way I can keep the footage na the nenye mhlawumbe ngaphinde ndiyisebenzise kwalapha kule video footage lesaseyithathile yabo but let's reshoot at that time ke ngoku like ngobani abantu like cause I know mna abantu nanjonge kubo at that time nandiqala yabo such as oKadenza yabo mna ndikule era yabo nanjonge koKadenza bangane nomnye wayikhona at that time
baninzi but amanye amagama ayalibaleka bra but bayikhona like mostly local yabo lawe ababe shoot videos kwela cala. And then there comes what do you call this thing? I don't think okay besense gaming at that time kuvela Indira yabo. Yeah, I was already in the game but into esidibene video bengazoyanga at that time but besendizenzile eziyaze phone neziyazoqala yabo. So it was nothing new yabo to me but for wena like ngobana abantu oqomekisa ndijongile like pie span, you understand? And also I wanted to ask Mapra, was it far kuwe like yeah Mapra nazatane ebengekho like utasi sihlala almost like si close up uhlala khona yabo lawe. So into bendiyenza mna like most like bengekho mkhulu uqala kwi social media nentwene artist yabo oqala konqalayo like bengekho mkhulu yabo. So ezinye ezininzi bengafane ndizibone but there's music videos ebezishutwa like eKasi yabo lawe ndizijonge. Unaza naye was part of abantu bendibabone beshoot eKasi beshoota no Lenslime. Okay yeah ne nansi le way ndatachwa ngamanye amajita asepal yeah i-Jump Out Boys. Tacha kwa Jump Out Boys baye meshoot video wara ndajongiwe xa nsithi okay Unazo lapha hey motion ulapha naye yeah ne yeah but that don't stress dikhona. So I think nguta uleweza that time ndishoota no Lloydness I know mosibokhela kusipana nota uleweza ukhadenza kakhulu and bendikenda ndamstonda stock ileweza iquality image bomba yo nazi we. So wade nobabala that time it was nguta ukhadenza yabo because of lawe no Lloydness baka so mina bento bendenza if bendishoota nawe so then ndibona abantu abebekushootela then ndiba followisha kanjalo yabo yeah nguta uHotman ukhadenza Mabranaza naye yeah sikhona wezakhe benizibonqondo okay yo ndifuna ushoota lewe ishootwa ngumuntu endimaziyo lapha yeah ndifuna uspan. Also ngibani omnye kanene noTamotion yeah I've seen naye ways akhe ngqonda yo dastokhole ways ota Jack ota aba ngqonda yo nazi videos even noTamoris lewezeni ohlala eCryfondeni Tamoris naye wayendibonisa videos ka Jack ngqonda yo nazi videos intswem xa nisithi yeah same name Motion Bill but ndimjonge kwi social then soloko ndibona kwi videos ngqonda okay yo hayi yeah yabo. So ngaba abantu enobabala then ndithi okay like ndandibajongile that time yabo yeah. I remember that time it was not easy to access Motion Bill. Yeah. Even if une budget but budget yakho mhlambi ifika ibebhetje pha kuyi ngoma hayi bhetje malele I fit yabo lawe. Yeah. So like I want to understand when like okay I think as ways zihamba simultaneously and and sure but like ndifuna understand la post khona post bibekwe ngomchita I can't remember the name yabo. I think uyayazi la post inde it explains how you met uThuli yabo. And then also Motion Bill ke ngoku because I don't know who came first but I want those things to go simultaneously because at some point we would see uThuli holding a camera and I want to understand yonke la situation. What was the setup? Yaba nguThuli eqala tani athi ndaqala ndajola noThuli then after I lost the camera yabo some I remember that after ixesha yabo yeah. Then after that ke I think cause iwe yami like ndayiposta nje okay hey ndilose igear kanje kanje umuntu obonileyo cela zancede uyabo yeah. Then Grand Sharp party yavele man like kwangoba busuku like yavele yasharwa ngabantu abaninzi uyabona we like yavele yasharwa ngabantu yabo ke ngokansathandi nami man yashare but ngoku like iza namanye amehlo uyabona we namehlo amaninzi ngqondo hanza incanye lewe ingase vele iyekwe qala vele siyeke okay Grand Sharp yabo but beshare kakhulu yazobanjwa nguNansika yazofika nakoTamotion. So Tamotion unibambe after that time yabo unibambe after that time ngela xesha kanye after nisondo lose camera but I think yaba inyanga I think yaba inyanga usu yabo after lose camera then one bamba yabo because ndabona ngeNansika yakhe mosini
waqale ndabona ngeleweza yakhe okay wavula ndifakele message kuleweza ku Facebook ba my G let's work balo banguye lo muntu ngicima nguye ngajonga kule wendithi yonguye ngathi yonguye wathi wena mfakele number yami namfakele number yami yabo that time ngithanda ufumana must daluza i500D yabo daluza 500D lena niyifumene but dandithenge nenye lens khona enye lens micro lens man like yo imani la micro lens that like you shoot pictures because mostly I shoot pictures like the flowers so yonke la and then like ayiphumi nice because la micro like iveza yonke la ibeka kahle vele grand yeah dinqanya la detail kuyo so I lost la camera nalawe yabo so ubuya kwami again ndaphinda fumana enye 500D ndazamile 500 because at least 500D yona bendifika kuyo because it was 2k was 500D like azange nayithenga like over 2k 500D uyabo yeah so yiyo enkhawuleza ufika kuyo okay ngithanda 500D fast for uspan yabo because you need camera fumana 500D ndabanjwa ngitamotion yabo ngibamba kwakhe hayi ke ever since then hayi campaign njonga emva like zange phinde njonge because if I remember even kwa like the first time upon bambe khona yabo wanibamba kushutwa iwe ka 10 khona u10 like Nigeria wase Nigeria yabo unaye nengoma no Davido so yabo but bezoshutiwe yakhe kwelicala yabo then utamotion yayinguyo director yapa shutwa yenye out uMarcus yabo 30 behind the scenes I think kwashutwa 2 to 3 days yabo then ndiphana mngqona yo like le experience leyo ba kule ndawo yinje yabo I content onayo ngoku yabo because even now like I still have pictures the picture ndithatha u10 sintswempo like ngiqonda namthanda xa ndijonga yo wow it's like powerful as pictures because like igiya yonke yayikhona ta if I remember khona lo mntana lo ubani lo mntana na malini sithi bala khona manje lo ntombazana Mel MAL kodwa ku Facebook lamntana naye wayezothatha behind the scenes yabo but wayinegiya yonke yena yabo lawe nacaba nawe iyafuna njengami cha unale equipment yonke yabo lawe ngwase America lamntana athi trial lens leya fumana lens like bingu 70 like bingu 70mm like akathi switch akathini ngu70 cha ungaka nye lens engaka emhlophe ndayifaka 500D pictures yo usijonga uqonde what ndim lo qonde ndim lo so that's eveke kanjalo ngokuya because even nango ipicture xa ndijonga yo it's nice man pictures like simandi pictures yonke weyami grand like nansi weyami sorted yabo so from that time hayi ke okwayimane ndibamba mosutafu rewe okwayimane ndibamba like kakhulu like that yabo so ngqona ke ndiqabile so for me the reason why benfuna ezi stories zihambe simultaneous khona ndifuna to understand and I'm going to tell you later on but I want to understand like ngokudibana no Motion Bill uthenga nguthuli owayikhona how was the vibe at that time like in terms of his support because na i-rap ecaleni you need to support her at some point and when ake nawe like you're starting uba mawungene like how was the energy like xa usithi when you shoot and all of that what was the energy okay most of the time Dana because especially once Sandobuya there was bengekho chances ezininzi ubokhe singamove say2 yabo but kwelicala le support yabo ndathi kuye ndangcola no Tamotion yabo so ndathi bokhe man ukhimedi yenza kanje nakanje Tamotion yo ufuna ukukumbambe senze ingoma yabo okay inhle moslo leyo ndambamba again sa record ingoma kola phaka uTamotion phaka urecordwa nguAba yabo so ngqondo okay yabo at least like ikhona way ayifumeneyo yabo naye like akazofeel ngathi mhlawumbe left out or something yabo la way because like in can be busy not Tamotion like isidala sewe bomba ndi busy nyana so akazofela left out at least ikhona nami way endizamayo because I even pushed okay like sikhawuleza shoota la ngoma yabo but wayisithi Tamotion jonga masilinde le ngoma masilinde ne sifumana igiya egrand yabo like sishoota ngegiya egrand singavele siyishoot nje yabo la wena sengqondo okay ndiyakuva but ingoma yayikhona think about 2 songs yabo of which uba like azika drop kodwa I don't know why kodwa zingeka drop yabo but zona so u Fine Beach yena uthi qinini before kanye after eza ngoma before Fine Beach ingoma yokuqala awazanayo yena
yes Yeah, I remember. Fine Beach ingoma yakhe waza nayo singekajoli that time. Okay. Yeah, sijole after la ngoma, like we shot la ngoma yabo. Yeah. Phofu like nangekho that time ku shoot la ngoma and dance Komani yabo. Yeah. So I left gear yam ku Landslimes. Okay. Yeah, I left gear yam yonke kuye because ndangazuba busy camera yabo because ikhona into endoyenza kwela cala. Yeah. So ndahlala yabo. So that whole time waba yena wanibamba through enye intwana yam because ndashiya ne-account yam like yonke way yam ndayishiya yabo ndashiya i-account yam kwenye intwana yam. So lantwana yavele wansendela imessage because asidibene before mose town yabo la wesancokola ku-event. Then wabe stuck nento yogoduka manje sabe sindamnceda ngalo way leyo ndamkhapha enze sure okay wafumana wagoduka safe sahlukana ngoko. Then waphinde wanibamba back yena but abe ndingekho ngo that time bamba intwana yam shoot intwana yam la video xa ndibuya back mina uthi eta nanzi we kanje nakanje shoot le video le ndathi okay so stress sa edit video yabo. Ndambamba naye efonini bokhe hey beningekho yabo la we i-video beyishutwe nguleweza but then ndiza edit video edit video ndayithunda like ndamthumelela naye wayibona wayincanywa wayiposta yabo. Thina sajola after ke ngo that time yabo like cause ndamsendela mose zakhe sa grand sahlala ha ke ngoku I think waphinde ukancokolo yabo saphinde sancokola after that video yabo. So saqalisa ngoku that time. Yeah. And then like kwangekho conflict in terms of cause okay, I'll tell you about me because I love making examples so that I understand like what I'm trying to understand yabo. Like kwangekho conflict in terms of imisebenzini because imisebenzini are very close. They are linked somehow, understand. There was a point now I had links as a span, but I would allow my ex-girlfriend to go and rather record kwenye indawo because ndibaleka la nto ba if mna andikho semdleni wokwenza le way ayizukwenzeka, understand. Rather ahamba esebenza phana eyazi uba kumucela olo ncedo nolo yabo nami xa ndifeel ba ama ndingafaka i-input ndithi understand. In terms of Nina, like how was that energy in terms of now making music and then you now shooting yabo kwangekho conflict in terms of ispan senu uzazicomplementana njani? Ndingathini nata yabona besenza umculo yabo. I did inansika mina ispan secamera. So besidibana njani thina unalani bokhe athi yo ndine idea for shoot kanje yabo. I make sure bokhe i-photo shoot leni yenziwa yabo. Apostiwe zakhe if damned newe yendiyicinga ba asa shoot yethile yabo ndizawubamba yena okay jonga amashoot lewe yithile yabo. Isibabe sesipana kanje so you. And then also I think also ne shows ikhona shows benamba naye kuzo but beningengomntu mina like uncanye ba outside kakhulu yabo. I prefer like uba active on social media unibukishe ndihambe ndiyokushoota if ndikwi-event then like let's say mhlawumbe if benshoot i-video yakho then une performance kwindaweni ethile then we need i-shot pa then zabe ndipha kwi-event bendiba kwi-event kanjalo most of the time yabo. biwe nje iwe kanje So Ima, you were talking about photography, bro. Yes. There's a post that she did most recently and she talked about she wouldn't be surprised if you'd post in nudes zakhe. Have you taken in nudes zakhe? Benichola both like it's not something as about I understand, but I wanna understand that. Do you know like ebole ndozana andiziboni mos into zakhe like zange like ndazibona ever since that time like la drama wayenzayo last year yabola we ndamblock there's a show banemblock kwezam zonke yabo because andifuni ways ophinda isidibanisa because uyantriggerisha kokoko yabola okay responda so benibaleka la way I haven't seen lo post leyo. Firstly andiyazi ba like ndizaziposta njani inudes zakhe wayeyophulile phone that time yabo. Secondly another thing eyandenza ningarespondi kwa last year yabo was because kukho izinto ezi ana iPhone mina nguyena iPhone yabo so zonke izinto zazi kuye and I was praying that uzidelete ngqwa yathanda uzidelete lezi way like I'm wishing nyani wazidelete onezakho zazikhona pa zonke zazikulapho like zonke zazikulapho kala nangena phone igrand yabo ngisebenza za Android masina so each and every content ebesiyithatha ibipha kwi phone yakhe yabo. So nambe ndithandazela ezo nto eziboke
whatever yenzekayo apha Yeah. I wish angapost ezwe so that's why ke man andivele ndibuyumva ungampush until afike kulaa ndawo yabo because beseyedlulela kakhulu kunto ezininzi ngqondo ke hey but leni into like I wish like xa ungumntu obhadleyo like bungenode uyithethe leni into yabo lando so yenu yabo yeah so ndaqonda ke say out of line kakhulu that's why ngqondo ke no so wara manibuyumva yeah like according to you and that like okay I feel like this is going to be a very difficult topic for him now because honestly like trust me I don't like into zabantu but I know now you want to address certain things yabo because like the questions I pose for me it doesn't really make sense but maybe for you and also abanye abantu aba interested it might clear some certain things I understand according to you like what went wrong that made like a situation to become because I feel like it's very toxic and I don't like it personally. I understand. It's very disruptive. I na value. I can't push this man. Destroy the energy is so negative. Yabo. So according to when yabo, without even going into detail in those personal. Yabo. But like what lose like interest? What happened really? Not interested. Thing is danbeza like zange nibe grand mna like emotionally yabona we because like sininzi ways like ebesenzeka at that time yabo because just like ungcwabi time so yabo okay and then again at that time like I went broke kahle yabo like landlela boke like broke fellow iphone fellow computer usheke ne camera ne chair nendawo renda kuyo yabo la so like uzaba broke like there's no way boke awuzuba broke yabo phinde kufuneka ugodkile uyedlaleni phinde ubuye broke lawe and then ke ngoyena be grand that time yabo lawe and then ke ngoku but yaphi ingxaki kububhuli like ihlobe lothetha andimncanya umuntu ondixelelayo bo like ondibonisayo bo hey awunayo weyethile mamela ndithi yabo so that's why like yiyo into eyenzekayo so kwavele kwa kum nalawe emotional like ngiqhela uzenzele wezami yabo like ngiqhela like usebenzela like each and everything enayo or endinxibayo yabo lawe ndiyayisebenzela yabo lawe so if wena like if bendihlala nawe apha soyi2 kanje uzanixelela ngovela uthi mhlambi masambe yabo ndithi dama no akho way apha kum yabo namali apha kum yabo supusha uthi masambe again no vele ngicebo okay no ndinemalenga must move sendaweni ethile izakwazi usibuyisa that's all sambe yabo lawe so ibiyindlela othetha ta yabo then xa iphusha ngalandlela othetha yakhe benibane yami ke ngoku nami ezidefendayo yabo so iqale pha yonke lawe yabo iqale pha as an artist like are there things because I saw that screenshot se picture yakhe no MEK yabo and then maybe it was a joke I don't know yabo that's why I'm asking like are there moments that made you feel a type of way about how she moved as an artist when like angifuni uxoka yabo if like benshoota naye like benshoota naye when because most of the time benibamba skwishoots zami yabo because naye befuna like ufunda iphotography so yonke lawe yabo and olethu wakhe mbona ba hey hajo uncinye iphotography there was even a time esithi ufuna umthengele icamera and okay grand sharp there was I wanna one thing about him nane if like uhamba nami ku shoot yabo sizoshoota le video nawe zazi ba like khawume ngoba bu artist bakho zazi ba uzokwenza le way nonantsika yabo lawe because yabo lawe wenga understand lanto yena so of which into bendinqanda kuye koqala ithi no suvele videos abantu yabo imagine now every video yabo imagine every video ndishootayo nantya ukhona uyavela that's not yabo linda nje umuntu oyi1 ayithethe ku Facebook ize nabantu abaninzi ithi into yabo so ndiyayibaleka yonke la energy there was even this one time I was shooting for Unantsika uWizily khona enye intwana yami yaseleweze neGoogle lethu kuthiwa nguWizily ndiyo naye benimamela kangqondo ndiyayincanye sound yayo le yambamba Wizi mashoot something my dog yabo athi nayo tata yawari yonke la way back ran no Wiz we shot a video I think be feature show Leandro la way kon shoot a video hey mntana wenza into ezifana lo like we are shooting a scene toilet yabo now the scene kufuneka kube ku smoke uLeandro like topless yabo la and then kukhona enye imade up hey mntana manje nqonqozo kokoko apha bayi
into lenizani ngathi come on like I'm shooting bra like come on yabo la so unikala energy canga abantu futhi andincanywa mina lawe yabo undenza ndifile ngenye indlela wazondivala phi ngonishutayo afuna uba khona kule scene yokonwaba le amajita thenge utywala yonke le week ukho cherry yabo yonke la we bafuna ujoin nabo ajoin eGrand Sharp ngona ke nangambamba ajoin eGrand Sharp lo mntana ta wasoka kule ndawo ebekuyo wazothwekela umjita like diphethe icamera su yabo la we like so like iqonda yabo like andithi like ita like if mhlambe ibiwe yabo ndingekho ndikude Grand Sharp yenzeni phakakude andikho now kushuta mina yabo ndijongezo wengu kuna yabo ndijongezo wengu then akaziqaphela bazi wrong nqa eish ne yabo so yazi energy ezinje yabo la we even neutral switch abantu bahamba bathi man ungayihoyila ungayenzi bengathi like ungayenzi iwe yenkulu yabo bokhe nqona inkulu kakhulu yabo but akho ngxaki yabo if you're like I fucked up gigs ezininzi wena ta yabo I fucked up gigs ezininzi I still remember even I had to shoot uNansik there was the event ka DJ Tira yabo zabanjwa dingi photograph chacha malini ikhupha yonke bani chacha lewe kangakanga kodwa ke Grand Sharp akho we sashuta that data like bona like there was bokum there's a time uqondo okay like for him that time bendiqondo okay ndiyaspana khona la weta uziva bona ba yo akodwa ngoku ndishushu man like abantu bayakubamba and like ulapha ebekhona naye that time apha ecangwami yabo labe siyashuta yabo even this time this one time le video ka Brilli Imbokodo remember I was like that day I was shooting uSangzini yabo ngathi jonga zaboleka icamera yesibini thatha le camera lena isethi camera kahle yabo then ndayicima ndayibeka ndathi ina boshuta lawe at least uqhelile mose uzibona iwe ezininzi uyashuta la video ka Brilli shoot ivideo ka Sangzini later on siyakla event ka Tira yabo so I was like yo last like bona like that like yaziva uziva begaziva yo handishushu damn like wonke umuntu ufuna usibhana yabo lawe cause nala content relationship yenye bisipusha kakhulu yabo like ibisipusha kakhulu la content relationship like yonke lawe besiyenza pha so ibilawe yabo le event ka Tira I'm shooting le way ka Tira shoot pictures kwangosingenayo sikhanda aqale ndaya mina ne wayezilungisa yena yonke lawe mose mina like xa sengiqalile senzisusa imini yonke ubusuku yabo wayefaka uyafaka makeup afaka ezwi thatha picture thatha videos afone athi dilapha yabo dilapha ufuna kwakhe athi lapha phume ndithi ndombamba bona ba because bakhona abantu abasaziya yabo la because bese sinalawe boke ngoleweza aba yabo bese sinalawe bakhona abantu abasaziya bona la feeling qono okay like when believe that la relationship like big time that's why like yavele yabambi kakhulu we like ngoseyiphela yabo then believe like big time qono okay sayifumana lawe endambamba onimbambayo siyeza suku nasi angubethe fake makeup bethe ngezwi as a grand size adlula general adlula VIP VVIP phakotira nca angene I remember ibuzwa komnye umntana ba iphi tech uthi hayi asingeni ka tech iqonda asingeni ka tech thina apha yabo ndiphume ndithi okay jonga uzosela ndoni yabo laweni andiseli kwi shoot star yabo like andiyenzi lo sela but ulapha naye so man Valentine manithengele yena weyosela athi hanza seli thele Kirpek entontoni ndithi okay Grand Sharp phume ndithi ndothengele because andifuna bephinde bephuma kakhulu yabo lawe angase avela hlale Grand azinze endaweni eyi1 thengele Kirpek ndimnike qhubeke n40 konfotayo andi abona tala kimna ndiyazi man like andiyazi ngase kumxa uyicherry yami uhlala amanye amantombazana pha yabo even if ujiva namantombazana pha yabo lawe if uzoma nama out jive now and say off kumlondo leyo yabo say like say off like already kum yabo la sinqina man randi incane leweyeka lewe uvutywala uthi nyane izindoni awundiwe nje da bengazugoya ndishuta like ndiyashuta seyibiwe kanje man yabo lawe biwe kanje like nisi manje we bezi off but andifunde yeah actually Nam I was about to ask you because you just said that you were pushing and you like that whole couple content like what are some of the things that you feel like achonga it is like in terms of like being girlfriend but like indo qoma achonga
ku-organizer yeah ku-organize i-dates ezathi amani singenziwe yethile the grand because awena sithatha i-content for basibe bahle ku-Facebook yabona wena like kwi-socials like ugudi kwi-socials ayena ugudi kwi-socials ngumxoka yabo and soloko e-creative kuwe like ezine photoshoot usuyispani yonke lawo sinaqonda okay yeah man yeah so I want you to address the way obsession. Where does that thing come from? Obsessed guy like if we also obsession hayi noba yiyo thing is ne ndamncanyela mntana kakhulu yabona we like big time and I sacrificed like iway like ezininzi yabo way like ezininzi bona ngoku like yabo esan affecta like kunangoku yabo I sacrificed iway ezininzi because ndi believe kule way I believe big time kule way but there was even a time esithi ugxothwe ngumama wakhe wara sahlala enjini kanjani yabo so but ndanyanzela like ndanyanzela but ndaphela enxabane endlini ngqo kanjani and move out fast yabo so move out so damncane there was even like I think be obsession yan time if utsho nyani I think be lo obsession leyo cause damncane even this one time enzeziwe like isifane senibonise ngokuba yabo like uyikaka yomntu athi namfonela 40 times before ndi give up like 40 times wabe setdown ndabe ndisetown yabo that time and amfonela 40 times 18 yacwaka nda give up okay yangoku man give up yabo mandiyeke nthixwaka ndathula kre ndahlala so uyangabune town wena uyothina town yena uyothina town niyajola at that time kanti seniqalile ungasi hayi kalongoku yaseseyiphelile kalongoku okay yabo seyiphelile ngoku but bendisadinga uqicisela into ezininzi wena yabo iphelile but like ngasengicaciselwe yabo into ezininzi okay hey ithini we yabo ithini we yesuswini like iwe yezinje yasula ithini we yabo like 1 month after that time then wazobuya ngala drama ngokweninzi like ninzi wewe izenzo da like fike ndiphathela abantu ba hey mawusiye pha kuye yonke la way yabo andifumane eza energies yodanda labantu aba fucked up like big time that time last year like ingqondo yayingekho grand ingqondo like la way bomba like anisakwazi nocinga ngoku like grand that's why ndaphela deactivate Facebook yabo deactivate Facebook yabo ngoku like khona that time uzive like xa uyindoda uzibonqa niwile bongoku like ndiwile like big time that's why namcima Facebook kwami ngingafuna uwela public yabo uza once we public awuzuzibona xa usenza ezinye izinto deactivate Facebook kwami for 2 months yonke ndahlala without Facebook anyway mna without Facebook that means andispan clients yabo that means andispan so ndahlala ndaspan Tamotion wanibamba that time ngekho grand yabo okay sithi lapha town ihleli no bimeni kwenzeka kanje jikela yabo that time ndisheke ne camera yodwa yabo even na la camera even na last year I lost the camera na last year you know lowe na last year but yona ndiluze njani bendiboleke umuntu yabo boleka kwami umuntu warojwa nayo yabo so ndaqonda hey so niyeka manta like bengasafuna uzistress because like bendi stressed big time ngondiluza le camera ngqondo okay okay mani ngastress ndahlala yabona wenda manje zula nsithi tamotion enibamba shoot ivideo ethile ndaba nethile shoot kwenze kwethile yabo nguye umuntu wayenigcina like insengqondweni that time yabo that's why like nangoku ndimncanya like big time yabo la wena uyayazi naye yabo so I remember uthe you're trying to get hold of her down you tried to call her 40 times for your answers just to ba ube closure ube right yabo did you end up getting la as answers ubuzifuna and also what would you think because of course I was asked about what's going on in the mind but like what do you think is the reason for yena ayothi bana like uyazisola gojola nam to date you it's because nda reacted kwela hlobo wayesenza ngalo yabo xa like yabona tane ndibonile yabo abantu iyakwazi umuntu ba athethe nje nawe it's like ndikuthuke yabo la way then ke ngoku xa sele wena let's say mhlawumbe ndikuthuke then xa sele wena ureacta kulanto yam xa ureacta kulanto yam ube ngumuntu orongo yabo so I did lo nto ke mnake yabo and amnika lo energy leyo yabo
ndiyakuva. So like she was probably maybe expecting you to like swallow everything yena yenzayo and then everything is gonna be cool. Nansi way yakhe. Yeah. Nansi way yakhe like wayelindle bokhenza uthula like kokoko like oko especially cause ebona tani I feel like I felt like at that time ne I wish ezinye izinto like ebezilindile like yabo like ebelini cause ngangcwabi time at this weekend yabo. Ndabenza ushuta kule weekend izayo yabo. So I think ndafika ngolwezithathu eKapa so. Yeah. Iwe yethu ibe shushu kula weekend le ya kanye qale pha iwe yethu suka yatsho ke awuwele ngone gogoleweze ngabantu bepost ubhanxa babo I remember nenye Hotman ipost iwe yayo yabo beba yi wara wamenza idomet ntontontontontonton ngqonde hey bra andikho grand for le energy yabo lawe mandi save as thatha screenshots da grand athi cwaka yabo lawe yonke lawe hey naye wenza yonke lawe yakhe that time like andikho grand ziwe zam yabo andikho grand ziwe zam so qona okay so stress of which ezinye izinto ndabuyela kuzo abantu sebecinga ndilibela hey kaloku kwakhiwe kanje yabo grand mos ngoku yabo even this one time khona man like can bena amaxesha tabombo ke hey I think ndibanja i-depression wayengiqala iwe ezinjalo yabo after deactivate Facebook wami ndabuya again before nimdeactive like iphinde imcime again ndabomba hey awukabikho grand my G Linda yabo because that ndibuye ngqono okay I need umuntu ozophinda nhlokoloza athi again yabo la so that ndizokwazi uphinda neact ekrwada ndibenyiwe yabo tabathi bonke abantu benenziwe ndibabambe batsale cwaka esnickers as respond esnickers as respond bangathi ba respond abantu yabo qala bomba hey usarun business my G yabo usarun business so sebenza feelings zakho deactivate Facebook again for like December I think October November December and span yabo ndazobuye lapha ngoJanuary ke ngo khona nibuya yapha ngoJanuary ngqonda ke mangiqoba amandla amatsha again yabo so bengiqoba amandla amatsha mina ndothuka mina taxa like ndagcina energy yami like ilawe yi1 yabo I remember naye contact enye out uTumelo uba mufuna ilocation endanishoot kuyo yabo uTumelo uzonibamba ba yiphi location lena i10 andiyazi konzeka ntoni but that time ibuza la out ndayazi ndathi kubuza lo mntana because le out bingazunibuza kanje ife ibuzela yona yabo qha nami ke ngiphinde ndibuyela yabo ke man sunika abantu le weza man yabo so like suba yi weakest link andimfuni tam nomuntu like if close kum so abantu mabangangeni ngawe kum yabo andiyifuni la way le yabo hayi ke qha ndambona ba usayincanywa la way yena ba uyancanywa bokhe ungcwala su la way manje ethethe ezinywe ba hey ugqirha manje lona manje location i10 wara so hey la way yinja ngiqonda ayi mntana zakhe limnike le energy ayifuna she actually founded the location ndamnika she founded the location ndamnika amnika yes ndamnika ndabomba ke izaya kuthi le wele because I was part of that shoot no ndamnika ndamnika I was part of that ngixelela futhi ndathi uziqonde ngondimnika ndatsho ndathi lawe buyenze last year round 2 wayo useza yabo I knew iwe kanje libesanda ukwenza ngokuzakwenzeka I knew lo way le but I was expecting it mina apha ngoApril so yabo because apha ngoApril kubuye zaweka lokho like cause khona mna bese busy kakhulu apha ngoApril sisenze ezweni kuzabuye za memories ku Facebook again then uzawupost iwe yezinja again then ndabe sensemandleni already yabo so sensemandleni already musimno yabo so ibiwe kanje yangqona okay ndizilindela mxala athi izawubuya le way yabo but yena uthe esoyenza ngoku le way because I knew la podcast izawudrop musimno before I was actually going to ask you like did you know about it and what happened ngokidropayo I knew bizawudropa like I knew bizawudropa even before ipostwe I knew la podcast awudropa tani ngaxelelanga like ndiyaziva like iways zakhe ezinantsikayo manje ezi off ngakhala ziva iways zakhe ezi off because ndavele ndabona nje nye comment ethi kusebusy le way yala yeza percentages so bona nye comment ethi xa kumenshi xa kuthethwa ngani ku podcast now thixwa kanti okay yalo mntana yoke podcast ndazilungiselela kweza nesa way ngoyenza yonke la way yenzayo ndizilungiselela already sedazilungiselela ndagqiba shit buza njani talk to me dog don't get me guessing dog
Yabona okay, before you talk, Yeah. like I'm good energy, bro. Yeah. I fucks with the both of you. Until something changes. Yeah, I understand. But I fucks with the both of you. So I'm very neutral. Mhlambe abanye abantu ababukeleyo are gonna feel very bad. Like so coffee tena ngayibuzanga into ethile. Ezinye izinto kuma won't really make sense. Yeah, understand? But silapha ngoku. It's fine. Ungaqhubekeka uthethe. So thing is yabona Tani. I know la we dropa kwayo. Yeah. Izo affect abantu abaninzi, yabo. Yeah. Kanjani? Wayazi banzoba nomntana, yabo. Oh shit. Yeah, wayazi banzoba nomntana. Wade watsho kweza wayithetha last time. Uthi lo ligeza lo ngoyimithisileyo wenze into zenza ngcono. Okay, oh yeah, uyayazi, yabo. It's grand sharp. Now yaphi we I knew le way lena ba izochaphazela umntana njola naye. Okay. Like ibiza mchaphazela. So when did you move on wena? Kuyi? Yeah. Lamntana. Bekunina. Yebo nikhina nexesha danqono okay like anifuni ujola, yabo. Anifuni like benafuni at all ujola but lo mntana lo njola naye ngumuntu bese yeko libambe bakhe ama wara esilungisa lewe yethu. And beli toxic kakhulu wanyamezela lamntana ta. Yo wanyamezela lamntana, yabo. I think it was I think uqala pha ngoJuly ngono okay man kenzama ujola da ngondeactivate Facebook kwami ndijola at least ndijola nomuntu ongazazi yezwe ku Facebook suzonke ezawenzenzayo yabo and then akayo artist nokude beso it's easy ngoba okay uqaliwe naye but umuntu oyi artist su hayi sorry so ngiqala that time ajola nemate yabo wayazi naye banza umithisi ulewezi lo mntana lo this time that time ebuza la we yala location Grand Sharp I knew ke ngoba yena indawo endiwiki kuyo yile yalomntana because sendi strong ogqitha mina khona nayithetha ngoku like enondenza ndiphinde ndigunqe like last year yabo so last yamlinda most last year wenza yonke leyo yenzayo uthe ngokwesiza ngezawo ezakhe wayiza ngazo last year asavakali ngoku yabo mandla wami ebephamna and then yena uthethe iwe yezinkulu yabo so mina nisebenze ngalanto yakhe because like andibazi tabanjani man like andibazi man so even vele ndayenza thala Facebook wami remove ways kaphe mama wami lasibeke ecaleni azithi so that ingabikho ways aphinde ibuyele ku even now naye uyayaka man obangubani yabo ukhona Facebook kwamba ndazi remove zonke ngena account yakhe ndazibuyisa zonke umva ngona ke if le way yenzeka mayize kumndodo yabo because bekhona abantwana abayithumo sabazi rascal gqithi pha abacommentayo ba ntono bathukisa inqonda longe sisitsho kuwo singatsho kulamntana lo yabo ndi grand yabo that's why nangoku ingaphumelanga kwabanye abantu la beyivele yahlala kumnca because ndiyakwazi uyicontroller yabo then bese ndithetha ubhanqa bami nami and ndithetha ubhanqa bami wabona ba andiyihoyanga because then ambonisa babugeza ba intoni ubugeza yabo because I can be geza ta like la way yabo naye wathi instalker wabona ba yo le kaka le ibile lapha nasekhaya because yabo ibile lapha yabo belibonile ke ipost njalo yambonisa ba like ndilile like igeza yabo that's why wavele wathi se commenta namhoya ndagqiba umhoya wathi lithinto zakho phele seyibuya ngalantu bake ngoku zakubambisa dog I was so stressed this nigga is telling me my so much like what the fuck do you know ndalinda ta walinda nyali so ndangiqona ngibe gown like the whole thing like when ngifuna umbonisa lanto ebugeza ta like bese niligeza nami yabo ndambonisa ba like ndiligeza hlaleni ndafike ndanxiba igown ngono okay man edit ways am kwasekuseni ndavuka I think 5 that time edit ways am ndathumela iways am ebantwini endiyazi bekufamba ziyaphuma namhlanje hlala ndanxiba igown ngoba kwami igown schedule post ba kushethile post ethile izawuthi ezaneza mi posts zavana screenshots zami post and if ebendibambisile like ndahlala ngonhleliyo bezoba khu post eziphuma ezintswempu ndimnika lanto yakhe abone ba ligezile yabo benifuna umnika la energy but luckily wakhalezwa abuyumva amandla phela ngqondo okay ugqibile yabo that's why ngoba nangongixolile ngoku anangxaki naye banambona endleleni si grand andifuna uxoka ta like anangxaki naye like anode ndimqumbele ubomi bam bonke yabo because at least sounds like besikisonwaba ta yabo of course like besikisonwaba ta like big time futhi yabo like bekhona onwabisa perform mna yabo andazi go like eqala mhlawumbe zayo yabo but benikindonwaba ta big but time I get your energy bro like I get your energy and like there's one thing that concerns me man I not value la way like I not value in a way that if ever like you consider moving on in life if Indo is not
close to you, you don't entertain it. Yeah, bola way. For example, I feel like that statement, that was a broad question. Yeah, about that she got, but like, yiphi into azisola ngayo elifini. Life wakhe mkhulu Yeah, to choose that only thing, I was like, nah. It strikes as if ngoku like she really wanted that topic to be there. Yeah. Good podcast. And for me, I don't like that, because like that thing is too personal, man, to bring it that public. Yeah, understand? Yeah. Unless mhlambe kuthiwa hayi nangu camera utsibiyati kulothuli, and then ke ngoku you would want the public to join, yabo, because into beyond izandla zakho, yabo lawe. Bendingangeni kwasemakhaza, like I made sure bokhe ndidlala fa kuye. Yeah. If you invite her kwishow, xa ndijonge line up nantya pha andizukuya because andifuni la way ba becaba, yabo, okay, ingathi ngoku like ndizele yena mhlawumbe, or mhlawumbe ikhona way andifuna ide caba yenzeke, yabo lawe. I made sure ba like ndikude. I-question la question like kunangoku, la question like ikude kumjolo la question. If undibuza i-question ekanje mna ndizawuphendula something else, not into nomjolo. Yeah. Yabo ikude kumjolo la nto ta yena befuna idifike kulaa nto yomjolo because ebewine last year. Yabo beyiwinile la way andabinda like andabikho grand, yabo la way. Ndabda offline wacimba okay awuwinile after yena ndiwile yonke la way of which we beyifuna leyo, yabo. Bengiqala mna ta noba ne-ex like endifuna undibona like indiluza, like ex like efuna ukubona uluza ngoba like ayifuni benawe, yabo la. So ibindothusa mna laa nto, yabo. Ta bengazuyihoya la way, but thing is not ndenze ndayihoya ibi out of hand, like ibiseyidlulela, yabo, and bendiyilindele ibizawudlulela, yabo, because igcwele ku TikTok now ndibuzwa ngabantu bonke ba hey wara hey le uyatrenda no answer le mandiyihoye so that izakhawuleza iphele. Ndayihoya naye wathi cwaka yaphela, boyiphelile ngoku akho ndizawuphinda ibuye lapha ngoku. I know ba akho ndizawuphinda ibuye lapha, yabo. But like let's say when ata like uphambi kwakhe, what would you say kuye? Because like for me ngaske yonke le way like be igqithe ta, because I feel like sele hambile ixesha since the time you guys broke up. You don't really owe each other anything ngoku, unless you guys have loose ends zezinto engakhange nizihoye at that time. But I don't feel like you guys owe each other anything. You have moved on, yabo, with time. Yeah, understand? And I'm sure now she has moved on. I understand. Yeah, but that's why bengicinga mina like akazuphinda like abe kubekho into esinantsikayo. The reason benimblocka ngoku angaboni ways because ndithi xa nim-unblockile like still uyandikwekokoko, yabona we. Yeah, eza lives undestroyed, eza live wayezenza. Alive wayezenza. Yo. I wish you ndiyabonisa i-account yami much than like in banjo abantu seben inbox ecaleni uba uyi-abuse wara awuyondiqonda fuck. Sifike nina ibona we ingase ngicacise iqanga yakhe hey andintyala impendulo, yabo, like andintyala impendulo at all. Block inigazezi ucima phone yakho, yabo, like zange ndiphendule kwanto omntwini. Love ndakhetha ucima phone yami qha. Do you think she still loves you? Yena andiyazi ta. Is she probably maybe acting out of love okanye unganeliseki ngendlela izinto eziphele ngayo? Sapheliswa nguye. Yeah, but still, bro, like sometimes it can happen like that. Because like let's be realistic. It doesn't have to do with Utuli. I hope she doesn't feel any type of way. I'm very neutral. I love you so much, but like girls have a thing of initiating izinto, and then all of a sudden baphinde ibe ngabo ngoku abafuna i-reaction on top of umzekelo. You can fight with the girl ngoku, yeah, understand, and ube remorseful, you understand, but yeah, I fucked up, understand, and u keep it quiet, athi ayisayeka iyaphela, aphume ngalamnyango ayojika pha egate abuye athi ayiba uzungicenga yango. Yabona ke yeah, understand wenjalo kube hlobo utsho ngalo, but benenguye lamntu nodamiyeka ahambe bencenga, uyandiva ta, so yade yaphela, yena ndikwenda phone like many times, yabo, yade yaphela la way, and then yaza nedrama eninzi, yavele ndavala umlomo. Ndibuyela kula way uba anga initiate into yoba mayiphele, but abe deep down mhlambe engakaxoli incam in terms of like ba mayiphele nyani. Because like if ever like,
because I know amacheri like khona amacheri aqoma like once azikhuphe kuye yazikhupha whatever drama benayo she won't care much but uzakukhupha life yakhe ngathetheki anything yeah the fact that second into esithethekayo yeah understand for me it concerns me to feel like sir why after like nyaka uqhethile mos unyaka straight like but still the way it's still revolving around the same place. I prefer mna ta yabo mna like Kanjola I prefer umuntu othithayo uqala yabo ngasumntu atsho kumboke man besithe kanje nakanje singathini kuzo sithi yabo ndimxele afunini ndiyajola but grand akho like so to like ngoku ayikho nonoziphinde like yenzeke uyaphambili but unless uthi hayi si grand nami ndizawutsho hayi si grand so war anawe ndiyibambileyo yabo but akho nto inoziphinde yenzeke kumnawe yabo because like she also says a lot of things online and say that like uthi wena you want her back no imedi yakho and all of that is that real or is that sarcasm hayi ndanibona isibani ligeza ta like ndanibona isibani like ndiligeza even naye wayebona like wena ndizithetha man bezingekho lawe because wathi bhala isixwebhe sithi uthi ndandikondla wara so ndavenda reply isile bethi kodwa unjali round one for ungowisa so that wezinja I know mna would never aka would never but nandimbonisa nje okay ligezi khona ayabona ba I out of lento ayithethayo lento ndiphendulayo out of lento ayibuzileyo yabo so nandimbonisa nje okay hayi ufumene la gezi leya ubucinga like busithi likhona phofu yabola we so benimnika nje la nto into ebendimnika yona I would never I would never bomuntu bambonke but like kuyo yonke le way like recently le bisanokwenzeka what do you take out of yonke le way wena firstly done because I saw in Nansika there was out to Tumele biki abeti post ba with besides yonke le way yabola benikhinonwaba wara yonke la wena okay even kwapha like beniphendula ubhanqa because benifuna da aphinde yenze le way like benimlindele ta like yenze izwe is fun like bendizifuna like big time this time is always fun yabola way so andembonisa boke hey lanto ayenze last year awuzukwazi uyenza again awuzuwina kabini but I saw inantsika yakhe man I comment yakhe khandi ibona imblockile mos khale nda screenshotela yabo ngqono okay oh shame at least ikwazile ukwehla at least wehlile yabo wathi boke hayi inkosi nje yamva ukuthi into ebhadlileyo hayibo if bethi lento ibibhalwe last year bengazubhala lonto leyo bezawuthi unamafufunyana unamadimoni wara yongqono wehlile at least sana ngqono okay angixolile ndi grand at least I feel like at least sometimes uyabona boke ikhona into besikisa yenze grand yabo so zandi grand namngqono swara nontombi swara nontombi in one word how can you describe a relationship yakho naye like the previous like I say almost go but like how could you describe it in one word one or two words because andifuna ukuboxa because uzawucinga kakhulu yo hey but utoxic ukhona yabo andiwisheli mna relationship enje yata because ihlobo yayimove ngala inobi izawuphinde ithi bad futhi ayinule le indawo yabo ibine aluthando ta yabo but toxic like kakhulu yabo like toxic ta ubutoxic into yayiphambili kahle yabo lawe but at least I tried kwezinye indawo yabo you said yaqala ufumana i-ex ezakushela ubad what do you wish for her wena mna hayi ta yabo lamntana even ngabo ngoku wehlile because of i-social media khange besecaleni lakhe yabo ofuthi uqhele lanto yena yabo khange besecaleni lakhe because of into into azithethileyo yabo la isikhona way sensitive azithethileyo andifuna uzimention yabo there was no way by social media ngasecaleni lakhe that's why wayewehla because akho umuntu usecaleni lakhe yabo la ngaba nona bangamageza bayithuqa yabo yabona ta now that wanda kuba lamageza bayithuqa bangamageza ta bebhaliwe yezinzi pha zabajonga so yabona ta
yabo ngoku like akuphelanga nto tayo yabo la way like ubomi busaqhubeka yabo but I wish like xa sele like ebuya kahle again abuye nge-energy grand yabo ayazi bokhe like andizuya phambili ngoba ndikene bene beef nobani yabo because uyazincanye musezawe yabo even kwaezo Bravo asiyo zasithethisa ta like ezawe like big time yabo la way and disesiphakathini kweza beef zonke beef bezisenzeka ndisesiphakathini kwazi ayithini lewe yabo but I wish mana akhame ngeza beef because like uyakwazi ukwenza umculo grand yabota so like I wish like angama ngebeef ezi aqhubeke like anangxaki tamna maybe in the future pha exesheni sawuzoshoot something yabo la way like anoba nangxaki but don't ngoku of course makahlale yabo la way makahlale taka ncinci maybe sometimes but hata like like I believe kuye yabo like as much as I believed the last time kube ndisipana naye like benibelieve kakhulu kuye yabo even angoku I wish angaqhubeka ta abe grand yabo but bindothusa mbokhe like examine wishele kanje elahlobo isenza ngalo yabo so that's crazy because bentenza ubuyela kula way yabo leya benisithi like ngaske zihambe simultaneously no motion naye it's because when bra it takes a lot so ba understand abanye abantu but it takes a lot from me out eklo profession doesn't have to be a photographer don't but it takes a lot even nokumculo to just one day decide uba baby kawufaka backup up zange yacula imede yakho ayikho involved emculweni but to decide one day ba baby kafaka backup up kanye baby kabambe le camera up it takes a lot of guts outini to do that thing so ndibuyela kula way yoba like you even got to a point that ubamba i-camera you understand and I'm sure it's one of the things naye wathi xa iphuma nazo understand la way so like for me kuye yonke la way bra like I feel like you guys have done a lot of great things and I wish ngaske zingabone zingaqunyelelwa zezi because some other people love drama bro I could have like been that guy also buza questions man now ndiyakufaka sogweni cha yabo incriminate you yabo in a way that now uzophela uqoma ihacho and I don't wish la episode iphume understand like for me it's not about that and especially in a sense that I speak with both of you of course ngqibele kudala thetha nothuli ngoku but like the grand nanoba two understand and when that happened I was like I don't know but ndizawuthini ke ngoku mna understand sometimes abantu anyanzelekanga bathathe side abantu ba understand like kunyanzelekanga uthathe side tanda othuka kweza live wendabona kake kweza live xa njonga i-comments hayibo unantsika like abantu abaninzi today hayi kodwa ziyandazi like unondaziye beyazi bokhe kodwa le into like bekungekhe like ayisoze ithi kanti ndim lo wenze leyo but qona okay mandime okay mandime yabo no into wena tasibadala man sibadala and sibadala nje asibuyela imva you understand and sonke sifuna into ezinhle bomini bra like imagine like investing your energy wanting bad things for other people but you still want good things for yourself umhlaba usipano la hlobo yabo I always tell people even nabantu basenginqini athi umuntu yo yamala mama phaklandlu yo what ndithi fethu la mama uzohlala kulandlu bombakhe bonke akayindawo because yakhe energy investor kwabanye abantu instead of yourself understand so ndifuna unikhupha kula way mna ta like ba sir guys ibani grand man go like ibani grand ta like not ba nithethisana grand like ibani grand focus on life wenu bra because arguing about this thing I don't feel like it's bringing any good energy yabo now I'm even bringing you up I didn't want it to be back and forth yabo ba ngokuze apha naye funeka khangele enye podcast yo address na I'm not about that like ngaske like ngoku whoever was looking for a drama skills guys anifumenanga xolweni like I just wanted to address izinto ezithile if ever mhlawumbe khona into anengxaki nazo kwento uzithethileyo I feel like makafumane enye indlela yo reach out better yabo I'm sure that is doggy calls I can't phone yeah but like
yeah, I feel satisfied mna kula mcala unless khona ufuna uaddress ngenye wena ta. I'm good done. Yeah. I'm good. Wish baspane qha bonke. Yeah. Like yeah baspane. Especially yena ame ngeza beef da. Yeah. Like as a beef like even this time like zezeza zimbuyise umva kakhulu yabo. Yeah. As much as ndingazu OTP ne party abantu abaninzi like baye babafika kumba hey kwenzeka kanje kulomntana and then like elihlobo amuva ngalo ngoku lelibangela ubani boyumva yabo abantu abaninzi like bafika usonqondo hey uyaluza yabo bathi ngono okay manhlali sawubona kuye bayithini we yabo even nami lahlobo acting ngalo like there was no way like mina ndingancanywa lawe yoba ku social media fike ndisithi nentombazana yabo lawe like ayo way yami but since kufuneka ndiprotecte isonga sami yabo because igama lami sisonga sami yabo so if ngoku kuthiwa utakhamera u10 sisonga sami so siyamoshakala yabo the only reason ndenze za way it's because of protect isonga sami not that mhlambi ndisenengxaki na yabo yena 100 grand ngaye like naye like 6 grand yabo like as right da like yo like yeah no ndiyakuva ta. Let me ask you 2 more questions before we wrap up on ta like question yalapha yabo what's that one thing that you hear about yourself that is not true? And then what's that one thing that people don't know about you that you would love them to know? What's that one thing that you hear about yourself but it's not true? And you abuse ta. And isiphakamisa isandla kwentombazana. Yabo. And isiphakamisa isandla kwentombazana but yakhe yenzeka one time. Like only once that time yabo that's the reason why ndabizwa ngeabuser like when ndibizwa ngeabuser at that time yabo because of wayen pusha like to away yabo yeah and you abuser that like I would never like ngiphakamisa isandla kwentombazana because I know like lawe injani yabo lawe because bendikhulele kuyo lawe da yabo andikhulele kuyo like so that's why like bendizixelele okay no team mna yeah no team mna so way like would never da bangayazi abantu ngam nona bangayazi abantu ngam ndiyafihla noma ndiyafihla nona bangayaziyo ngikho rich qala masiye kuleyo kaza yaba becika nemalala mali qha nje ndadibanisa ta yabo Thixo yanblessa ngalo xesha abangayaziyo sanga ndaspana yabo 9 to 5 hayi sanga ndaspanela ngami la tam ukona believe kule way yabo ukona believe that's why ndi protect akunangoku yabo kona enye hayi siyaflasheka ta xa sidingeka siyaflasheka xa sidingeka ta another one like what's the best experience in terms of shooting mbani wakho wamshoota umnizo oqome yuachonga izeke zosawuzibalile ohlala no motion but even if it concerns him but like one moment you feel like I was happy shooting this video there's a video that bendishute no Brili that's Somandla video yeah like yo that time cause uBrili wanthumelela la ngoma yabo ngabe sendicheck out ilingoma zakhe ndazive ezingoma yo zintswembu zo ngezingoma yezi yabo ndandizimamela like wa drop links mos yabo ndamamela yo zintswembe ezweni when bambaye bamashoot ivideo nqonda yo Brili babuya zobe ndizimamela ezweni and zintswembu ezweni yabo zintswe kla ndithunyiwa ndizenzanga that time shoota esishoota no Brili le video sishoota no Brili le video and one thing about uBrili about uBrili like uyancanyuza ne storyline yabo but apho into endincanywayo kuye uyandiyeka direct video ndiyikhuphe nami ngehlobo utsho ngalo wena then uyandinika ichance uba ndiyiphilise nale way ndiyenze like iphile kahle ivele I remember iscenes acting phakula video remember shootele ecaweni uBrili siza like ephethe nantsiki plastic thathi Brili jonga asifumana abantwana apha babalekayo like bonwabile yabo then badlule kuwe yabo lawe Brili lawe act Brili time ekhala kwe video nqona yo even ngondina edit video that Brili nansi le video yabo like sisi grand mos no Brili like energy grand nansi le video kubona njani
wathi yo intswembo masithi phana okay into endifunayo ke mna ke leyo I prefer umuntu otshoyo mna than umuntu ozofuna uzo-editha namapha hayi zonchana so I shot la video ta like nandi happy ta even nangoyiphumayo i-feedback endandiyifumana ndiqonda ne like yenye yeza videos ndikwaziyo uyilantsika like uthi uyishare as a reference ye videos ebendikhinda shoota yabo like I share la video leya yabo like iba khona kwi video ndishare okay bendikhinda shoota le video leya but solo kukhona nayo kweza videos like I love to shoot la video ta like ngifuna uxoxa yabo and yaza newe yezinhle like kum yabo that's dope. What's your top 5% yakho ta artist? Yo 5% yakho 5%. Top 5. Yo hayi ta ngifuna haya ndiyazi banisi mantaba ndibavibe abantswembu mna yabo and like umculo like phofu umculo ndingimamelayo mna like ingoma endizimamelayo ta like I listen kakhulu i-local artist yabo but umculo endincanywayo like umculo wakudala ta like I love umculo wakudala so ngoku if unzawuthi ndibalo bani nobani andizubayila especially ngoku like since like benikhinda yatshintsha nemarket yami that because bengishuta music video because hip hop last year yabo so after la way yenzekileyo tshintsha imarket ndathi events then ngena kwigqom yabo that's what I did kwenzela abantu ingalose yabo I did londo leyo kwenzela ingalose abantu be events ndiyabamo sabayando beef drama yami kwa Facebook yonke la wena then nabo bantu ababegqom yabo la way so you akwazi percentage ata ndifuna uxoxa andizube ndibala abantu yabo because ndizawubala ndidlulele like baninzi ta uyawuthi ucinge ndibala umuntu wonke yabo uyawuthi ucinge ndibala umuntu wonke andifuna ndibiza abantu abathile but baninzi ta bayayazi bayayazi ndiyabaxelela kwi-inbox bayayazi nah it makes sense bra it makes sense because namba ngabuzwa nge-top 5 ngoke yaxakala lento usubali ichomi zakho hey hamna xa work bla abalixelela ngabali ichomi zakho akabuza SLK ba how do I deal with work rappers I was like boy podcast I'll question but I told her clean I'd rather tell you something engancanywayo ku-inbox than to post about it and shine ngayo khona when like ayibona I think early this year concerning another artist yalapha eKapa eseJoburg and I was feeling sad and I was shocked about like I'm one of the few people that saw that thing it didn't trend that is enqala upost and aphinda cinga coffee man excel uzayiposta and uyiposta out of inhliziyo and uconcern ngalo muntu but abantu bawucinga mfana ba unengxaki naye dayiyeka yabo of course bengenokwazi umbamba kwi-inbox ke yena ndinayo number yakhe ndingayifumana ku-inbox but khona ishiya yakhe yenzeka in terms of energy yabo zange xatyana but i-energy yakhe ne-approach yandenza nda-turned off ndaqoma hayi ambotshona uba uyatshona amola we but mbani umuntu oqoma kusekhe ke le top 5 easy ke ta ngobani owish uba atsho bangathiwa ndishuta ivideo kabani it can be national it can be like top 5 qoma bangashuta ivideo kabani bani Hustler ta Hustler MT goat Hustler also ndiyamncanywa lewe zatira ndazincanywe zikatira ta yabo zincanywe zakhe ngibani enye out na bani enye out khona man ama out not a big Zulu man but now bakrand there's tira bani ezinye out ndifuna usipana nazo if siyakwela cala ta if sithetha ngapha kho support Davido ta like kho support Davido I have a thing ne Niger ta like yabona I feel like yabona better for le but I feel like Nigerians better than nearly choreography plus ne video setup location scouting South Africans. I feel like whoever is in the top ngoku South Africa like top 10 music video like a videographer and directors I feel like they not doing justice bra clean yabona ke mna ke ta
bensando yabona uTamotion udibana nakwam naye ndifunde way ezininzi ta yabo Yeah. and I also ndifuna la yabo okay hey most yabantu bacinga ngendlela eyi-one apha Yeah. most yabo Yeah. yabo i-opinion yam andithi injalo like phofu ize naye but nam ndiyayiva Yeah. kanjani sinazo artists eziphumayo apha ezilebezayo eziyayo ngamandla futhi yabo Yeah. but andikaboni phofu mina ndenza umzekelo ta kwelami icala yabo andikaboni i-artist ethi ndifuna ufaka iPorsche eLandskeni eCrossroad Yeah. ndifuna uza nePorsche nemedel engamla ezimodel abazinantsike zonto ezo Yeah. yabo azinto sifane bazicinga okay yo ndifuna uhirisha imoto for Yeah, the way yeah. yabo that's why nami ngoba ever since man ndiphume nje insale somehow la way yenzeke last year indenze ndacinga ngenye indlela because kwamna ngoku mawathendwa bambayo ngamajita seleweza ngamajita from lamajita ama Nigeria zongeza we and ziyandibhawa big time ke out because bathi sifuna we need girls for his videos I have abantwana endibaziyo yabo not for uba bomba yeng bafike be senzenzayo no like abantu ndiyazibo okay basebenza as models so yonke lawe like respectfully yabo because abanye babaye babezi artist yabo I would never nthatha artist ethi ndithi hey I'm shooting a video mntasengicela ube khona then ifike pha yenze suwe yezifani lawe yezophinde zibulala ibrand yakhe yabo so yabo hayo zancenyeza boys that even ngoku la out ithe I could get a Rolls Royce what ayo check ivideos ande nazi le Rolls Royce ngayle out le like out bomba yo like nayo imali like I loaded da yoba nakuvisa voice note yayo nqaba ndibiza camera you know my brother ngona yeah my brother take me to Nigeria samini yabo ta like amajita ngapha yana funa ugxoka ta yo hayi Do you think amajita apha local afuna ukukhupha mali? Not onke dani but uninzi kanjani ne abafuna usipana yabo bafuna namandifuni yabo but mina le yam sisipane ewe noba yathi sisipane but akufani uyandiva ta but ngasebekho le incedisayo akuma invumelo bakhule incedisayo ta like hayi andinantsiki hayi sorry like ayinvumelo but like abanye babo ta like abanye baba bafuna budget for ezininzi like abafuna budget balekile budget I appreciate bakhona abantu bekubamba kodwa like bebudgetile zonke wezabo and bayazi energy grant sisonke yonke lawe yabo but most like ngabantu bangaspaniyo ta because nami lawo lendondoni like ta umuntu utha andispani uyandiva then like uzo budget kanjani because kufuneka ebhadele wena kufuneka phinda coverage transport yabo lawe so ezinye izinto mhlawumbe let's say ufuna ubooka indawo ethile iba yingxaki yabo I second you on that like favorite video of all time and again I shoot i-track Mo Fiction I know that video ngala ngoma na because I think I've seen no video it's about a relationship fuck dilibele nje igama we tried so yayi video yami yesibini because yena wanibona pha ku Pink Eye boy remember wayikhona ndikhumbula so one approach her from park ngoku then we shot that song ndon asibon and ndon njalo asiboni okanye into njalo man we shot that video which was dope yabo but when it did the second video bra anika organized umuntu azoshuta naye yabo i-actor but that girl is a professional actor yabo and then organized the BNB you understand organized food for the set you understand he did location scouting before ndifike and like everything was like just laid out for me ukuthi hayi ke spa sheke wena ke ngoku yabo kusheke wena xa kusheke wena ke hayi deposit was there yonke into like ke abantu abandenzela kamandi ta kanjalo i3 fingers ta they born 3 fingers yabonezo ta yes like 3 figures like kanjani wona like 3 figures like njani like into lezayo hayi man ta I think since day 3 yabo
Nizobe 3 yeah because so nomno wakhe yeah umuntu ngamnye nam ndiyi fourth finger no wakho kala ndimi fourth finger yabo Yeah. because yeah and yeah ndispana nabo kakhulu ngoku yabo like yeah ndispana nabo kakhulu yo oh yeah last time beshoot video like first yalenyanga yo Yeah. bandenzela ta yeah like ukutya Irish gear yabo Yeah. like yo I like abantu ababelievayo ke mna ke ta kwezwe yabo Yeah. because banibamba bathi sifuna ushoot I want to shoot 4K ade jonga tsa Irish Sony yabo Irish Sony A73 yeah shoot ba organize imoto like ile khona izimoto like not Staria khona imoto ethatha Staria imoto sanoba khongoku man sakubonisa mani pictures zesa moto but uzukuzijonga mani imoto ethatha Staria organize Staria safika eBeville South sabetha pa hey sashoot eBeville South eBeville South senzani yo I remember ngihleli phezulu ndathi jonga ndinida imoto yesibini yabo for sithi su sisecurity le ndawo lena yabo khona ndinga shots ale ndawo because indawo yamakhaladi mostly yabo then sizawuphinda shootele kwelicala yabo then last scene was a Woodstock yabo ndavuka us 7:30 wanibetha icamera komnze Belven yabo ulala kwabethu uthundisa endlini uthwasa ebusuku like ishoot like uyayenjoya ta like uyayenjoy yonke way lapha then abantu bayakuvumela bayenza lento ufuna uyenza le John ufuna imoto yesibini yabo like kuna security le ndawo lena then ndindinga apha kwese Staria no yabo no 3 yabo no DJ wabo yabo hayi esathi security le ndawo elokushini sibethe ba ukutya kulapha if ufuna usela uzawusela but ancanye mosimusela but ikhona out maybe number nayo yabo bincedisa athi hayi betha mntu khuleka makhuleke ta like makhuleke yabo because at least ndiphethe camera ndimospanayo ndispana out emincedisa ndakubonza ibhende sikhona nizazi drop nazo ngoku anikazi drop yabo consultant nje video iqale kuphuma isnippet izobona ukuthi promote isnippet khophe ne pictures ibe khona xa sekuphuma ivideo bese ndiyilungise yonke way yabo babetha ta like tabuya xa sibuya kokwabo kukhwiwe kokwabo yabo I think bekhumaziso yabo ekonwabile aqona mthi kendisithelele pictures apha kumandi ukutya kulapha lakho yonke into lapha ta I remember this one time ngqono okay siyahamba ngose Woodstock event last location ba performa kwelewezi kwenyiwe ekuthiwa yiPoison Hills yabo mandi kwapha adlala amajita endleleni I remember sisitye Hennessy motibaleka isithindi ndithi yo hey umpura bafazende umpura ndithi yo but kumandi ta like kumandi like ndeyincanywa la energy ndeyincanywa la energy lele ndandifumene la minqona yo yabona ndiqabile and then iphindo imali zonke ezikuwe yabo akumani edit video unemali yo says about grand yo edit video unemali ta like akumani mfunqoka yo mfunqoka so ya ngawo abantu bebikhe bandenzela nabanye man but since lesa nosikwenzeka recently yabona we and benikhinda athi cwaka but after nje niphinde ndabuya ngoku hayi 3 fingers indenzele ta 3 fingers indenzele ngisayiphakamisela shout out Lamino mithathu sezayibuzwa imino Zikumama Brand ndiyabulela man like I don't want to lie ndiyabulela and I feel like the episode is going to clear a lot of minds yabona we and I hope is kwenza abanye abantu bafunde a lot understand and also kuphele yonke man la bad energy like for me it's not good yabona we and mna ndingilami ungaske wonke umuntu aphuhle even la webuyithetha about the ex mna ndifuna ubona ex yami na no ndifuna uyibona yeah makasipana umuntu ta ndandiphake fethu yabo ndibomba kusephuhlile like ndibhawo yabo because ivele ibe concern la we even nasebantwini bakuse why banqoqe besuka kuwe like besihla understand it even naku self so zingabi concern la we to see by say every time na jola nomuntu right and then all of a sudden xa ngiqobo jola naye like yabo of course abanye abantu bacinga negative umuntu anga proud ngala we bakuse xa undiyekile mina uyajona yabo la we but it's it work la way yabo it's not a good energy especially for umuntu osafuna into ezinhle zize kuwe nawe you understand so I appreciate the fact that we had this conversation and also like yo bra like spana bra because I know where you come from
And I know kunzima like as a videographer and photographer. And also like enyewe benifuna ukubuza yona bra before we close. Don't you struggle with bookings zasekasi when you don't know about like uzoshoot up like in terms of ingqi and be light isithi ufuna ushoot ekasi yayo? Like in terms of his safety, like zango I will be nayo wena la paranoia. Andithazanda shoot lo andifuni. Thing is uzoshoot umuntu ta mna like ngifuna uqoka mina ePhilippi I've shot ePhilippi ne but ndawo nePhilippi out bendishoot ePhilippi zathi tasa shootele esikolweni esinethemba phakathi okay sigrand if uthi nizawuphatha icamera nizulazule andizungena amakhasikavi necamera sakhe sayenza no Judah but the only saya edance hall phakathi endaweni ephakathi yabo saya phakathi if uthi silapha estratweni asizondima khasikavi tamna soze ndiye lowa yabo ePhilippi soze ndiye unless sithi siye endaweni ethile endiyaziyo ba ukhwinda ndifuna uqoka like ezo indawo ezona ndawo ndiqonda it's pointless tane uluza igiyo ibhatalele ngemali eninzi for imali le yale booking yabo there's no way if ungathi masambe selowa ngokwenza kunika 1000 rand yabo that 1000 rand yami is not worth losing the equipment yakho so in the end that's why abanye abantu ijonga ndiyicebise mina neba ikhona bendiyibole kwalanga yabo ndithi khona location ensombo kwalanga because mina ndikhendamo sina nje ndikhweliwe ndame ndo kwenza location scouting thatha pictures ezinye locations zifumene kanjalo yabo ungayani obikhona le ndawo inje endaweni ethile yabo ndifumana kanje yala so ndivele ngicebise jonga nansi indawo bendikhe ndayijonga ngoku cebisa lo wile ndifuna uavoid la wele ya but if uthi siyaphaya sorry Dandi andifuna uluza ki yakubhlonqa kuluza ki abantu they don't understand that thing bro aba understand bakunzima bro even kwayifumana so nice and also like it's so sad for Tina yabona ugqibo lathi tripod bafethu sithathise ngetripod ka camera la ngoku yimi camera operator kwandima so inzima la we bro uthi so ithengile into uphinde kunyanzela kuphinde uyithenge yabo xa imke yonke yalilisa ta yalilisa xa imke yonke equipment imke yonke hayalilisa ta yalilisa especially xa bangayiboleka ungayifumani hayalilisa but anything eyogqibela nje ufuna uyithetha because I think this is going to be the longest podcast on the show masingabi sayenza akhonto ezophuma besides the 3 fingers akhonto ezophuma besides the 3 fingers just like videos ndo sipane kuzo I khona since I can thanda announce plans of course ngikabishonga because ndakwazi ukuthi nizokwenza yethile uske kuvela into mhlambi yabo then ungayenzi bengathi ubuxoka leyo kanye mhlambi uzenza umuntu yabo so baba expect leweza ta like videos ezininzi because khona nizakwazi uposta nangoku like benakwazi uposta bosimo since bekholanto egameni lami yabo benakwazi uposta okay even if ndiyaposta like ayizoba lawe lewe ndifunayo nami yabo because abangabo nabo abanye bayayazi abequmbele ntoni yabo ndiqonjela ngabanye ngabaziyo mosina ta yabo so mabalindele nje zowe also ne live performances I was planning to shoot live performances man like I had this crazy idea that your live performances like singabi ngelihlobo like iziqhela ushutwa ngalo le normal like I wanted to make live performances nazibuke ngathi one take shots ze videos organizeweyo like khona way bendiplane kanje I even benkenda hit up abantu abaninzi but indabomba basekla way that okay man maybe it's not the time now yabo but ngoku ndikhona ngoku yabo khona ndizospana kwezo live performances ngoku plus nezinye izinto yabo and also sineeds music videos ezizaw drop I've shot kakhulu especially with lesson bendiyifumene to make sure bengalali ta like bengalali I've shot ways nam like I project yam yabona we so mabalinde ta aba expect short films siyeza hayi lindani ke guys chilo uta camera minister ye cameras umphathi we camera ngandukisa ngandukisa abantu bavele babe offended into encinci nje secaleni akho need like it's like lawe ba mhlawumbe uthi yo hayi jonga ndiyigoat uyigoat kanjani kokho shoot your shot hayibo come on like abo like ankosi kutsho kokho yabo lawe so
But yeah, man, yeah, I feel good. No, you're working, bruh. I watch everyone. I've subscribed. Bandu namaninzi, bruh. I don't care who you are. Yeah, but as long as I get a connect now, you introduce yourself, kaguhle, I'll fucking subscribe. I'll fucking follow, bruh. I don't care who you are. For me, it doesn't make sense about way because what if ngomso nguwe shit? Depends before I say yabo. I can advise you kahle ndithi mhlambi say I'm fit man. You can't come to the black couch ngoku yabo pushe kancinci yabo sibone ba ikubekaphi. Naleyo mayingabikho offensive emntwini. Makayibone as okay. Ndiyapushwa apha yabo ndinikwe I-homework manje ukwenza le homework ndibuye nayo. Yeah, understand? Then I will end myself because I met a guy last night, bruh. Open mic and beku empty open mic is all very empty, bruh. The guy stood wathi hayi ndifuna kanye le vibe yabo akho bantu, it's fine, I'm gonna stay, I'm gonna play. Yabo, and I was like, shut bro, that's nice. That performa nje for abantu abayi-5 ndabuza umjita ndikufake athi hayi ndifake waplug umjita. He killed the first song. I was like, fuck, is this your original music? What? Yeah, that I go on Spotify or fuck Spotify and I'm follow that there's something coming for you, my G. Babi ngomnyumdu pa bezofika ngene kula room aqoma you kwabantu bayi-4-3 hayi mandi yeah, understand? So you'll never know bangapha abantu abakujongileyo. Yeah, understand? And he likes abantu bayi-100 K. Not wonke umuntu supports you kula 100 K yabo. Rather protect like 50 people like into zakho ibe isiza kuwe zakho kanye ikusupport yabo than having 10K followers ezingenzi nix. Yeah, but when you need those people. Otherwise, I appreciate all our followers on all social media platforms, Instagram, Facebook. Soon we're gonna open a Twitter. I don't like Twitter, but very soon I think this year we might have someone who's gonna be like specializing on social media because there's a new social media and there's such as TikTok. But yeah, we gotta push TikTok. We gotta push like TikTok na la Twitter goes over guys. Please follow got Twitter and Fruiteta cool. There's so many great things that are coming. Like yeah, very soon nizayibona and niyayithanda and ndiyanazi. It's gonna happen and shout out to you, bra. All the best, Buti man. All the best. Bullshit, I am. Diabulela nange tripod, diabo. Otherwise, the episode vizomali shake. Let's ye angle, let's gataga. Otherwise, diabulela Buti. Bulela go umuntu obukeleyo, man. Please, guys, subscribe. It means a lot. Please make sure that you subscribe. At least maybe 200 likes for the episode, diabo. I'm starting very low, actually. Let's go for 200 likes for the episode so that YouTube I push the episode izofika nakwabanye abantu abangayazi bayiphumile. Otherwise, thank you so much. Much love for your colleagues New Wave podcast. Much love for Lofty. Much love for Populous podcast. Much love, man. I hope namazocho ngabuya. Lisa Makhalanga ngabuya nayo with 5-minute podcast. Shout out to Spumekasi podcast. Shout out to all the podcasts, man, out there. You guys are doing an amazing job, and let's keep on pushing, guys. Is out. I feel like 2025 is like the year for Cape Town podcast. Podcast has been coming, has been happening, has been blowing up, but 2025, I think it's the year for Cape Town podcast. So I love you so much. Otherwise, it's your boy Kaufman. I'm out in Cape Town. Barcelona, South Africa.